Bien, aquí ya vamos a dar por terminado lo que es la fogata, esta actividad que es la última de este año 2016, en lo que es nuestro grupo 67. Agradecemos a todos los papitos, a todas las mamitas que siempre nos han apoyado y siempre están ahí. Hay padres que no están presentes, pero que sabemos que en todo momento han estado apoyándonos. Sí, no importa. A todos nuestros... Sí, Daniel. A todos nuestros scouts, a nuestros pequeños lobatos, a nuestros caminantes, a nuestros rovers, que continuemos en esta aventura que es parte de nuestra vida, que ha hecho en cada uno de nosotros un cambio positivo, un cambio asertivo. Hemos crecido como familia, tenemos nuevos amigos, nuevas experiencias que hemos vivido y que vamos a seguir viviendo junto a los papitos y junto a nuestros dirigentes. Que nuestro Señor pues nos guíe, nos acompañe y que el 2017 esté lleno de bendiciones para todos ustedes en cada uno de sus hogares. Y bueno, vamos a empezar con la canción de despedida. 1, 2, 3. Las esperanzas de volverse a ver, porque perder las esperanzas si hay tanto que ver. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto junto al fuego nos reunirá el Señor, con nuestras manos enlazadas en torno al calor. Ponemos esta noche un círculo de amor. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto junto al fuego nos reunirá el Señor. Que el Señor que nos protege y nos va a bendecir. De reunir, no es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto junto al fuego nos reunirá el Señor. Dulce y buen Señor mío, Dulce y buen Señor mío, enséñame a ser humilde y bondadoso, enséñame a ser humilde y bondadoso, a imitar tu ejemplo, a imitar tu ejemplo, amarte con todo mi corazón, amarte con todo mi corazón, y a seguir el camino que me ha de llevar al cielo junto a ti. Que me ha de llevar al cielo junto a ti. Así sea. Así sea. Scout. Que como tú te lo mereces, a dar sin medida, a trabajar sin descanso, a combatir sin temor que me hiera, y a no esperar las recompensas de saber que lo hago por tu santa y divina voluntad. Caminantes. Ayúdanos a encontrar la fortaleza del viejo roller para que ningún triunfo me envanezca, la alegría de la naturaleza para que ninguna soledad me abata, La libertad de la para elegir mi camino y la voluntad del caminante para seguir siempre adelante y servir. Roberts. Dame, Señor, un corazón vigilante, que ningún pensamiento vano me aleje de ti, un corazón noble, que ningún afecto indigno me rebaje, un corazón recto, que de ninguna maldad me desvíe, un corazón fuerte, que ninguna pasión me esclavice, un corazón generoso para servir. Así sea. No es más que un hasta luego, no es más